मसु संजिन्ननब होनरिङै कंगला नंसुप सनथोंग मैगै हांदोखिबदी म्यूजियम ओइरमले लाननब मी मई येलहौ मई खुलिंखिदौरी सिंखोंग तंपाक लमगी लमहुई मैसांगबना नुक्सीदा नुक्सीख्रेदा नुंगोलई पामुईदा पामुख्रेदा लेबाक लई कलक सैदा नुक्सीबीदा नुंगारई मी मई येलहौ मई लुक्रो ngamna थैख्रो इरो नुंगदा खुसेमगी थंबाल लेसेमगी थरो हेखिद्रिङै खुदना हेखिद्रिङै खुदना पुनमपो कोकनजरी थागसरी ओजा सैदेन पुरेनबो अदुगा कोइना मतमसु थेंजलपनिना सैरेंग पाबिगदब मिसिंगना मिंग अमसुंग सैरेंग एता हौबिनबैदमुक्तसु निंगसिंगजरी आइना कोइगी एमयू दगी लाकपा इचासिंगसु मोइसु आदा हनिंगबा अदगी अहल अनि खतंगसु लैबा अदो मसिजे आइना इचासिंगदा हाइगदबदि अहल अनि सिकतंग हाना कौथोके को अहन मानथासे मथंगदेना कौखसरी अकोइगी एल रंदोनी इमा रंदोनी बु सैरेंग अमा खतंग चचखरबा ओके मथंगदा अकोइगी पुयाम इमा चौबी आसी यारगदी अकोइगी सैरेंग ममिंगा अदुगा सैरेंगदंग पाबिनबगीदमदे निंगसिंगजरी मथंगदा सेम सादुना लेबियो मुतुम पप्पू अदगी मथंगदा सेम सादुना लेबिनबगीदमदे निंगसिंगजरी सोइबम अनुपमा देवी अखोइगी मुतुम पप्पूबु आइना सिगी मथक दाई सिदेदा लेंखलंगनबगीदमदे ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯉꯝ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯉꯝ ꯑꯉꯝ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯑꯉꯝ ꯑꯉꯝ ꯅꯝꯊꯅꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯣꯠꯂꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯀꯔꯞꯁꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯜ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯣꯠꯂꯕ ꯁꯃꯥꯖ ꯀꯔꯞꯁꯟꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯋꯥꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ पुंसी क्या हिंगली चैथेंगलक्ता कनासु खंबीदे मखोगी खोलाव हेन तुम ओटपीरी ओनसिंदुना मखोइदा मेंसिनबीरी मचिनबान चावब खुबानदुना मसिबु पुंसीरा मियोइना हिंबगी बिदोलबा कयागी पुंसीबु उरगा कपसाकी थमोइदा इदोम तरक उपायदी लेजादे पांगोम से तिंगजाबा तक्सी सोनजई खुतुम सिंगदुना मसिबु पुंसीरा मियोइना हिंबगी असाबा नुंसित ओमचांगरबा थमोइ होनफम खंद्रबा फुनगलबा सोर वहांतना थलबा पाखुमदी फंद्रबा कदाइदनो कदोमदनो उपाय अखोगी मसिबु पुंसीरा मियोइना हिंबगी सिंजरे थगसरी मथंगदा कौखचरी मुतुम पप्पू अदुगा मथंगदा अखोगी सोइबम अनुपमा देवीबु दाइस्ता लेंखलंगनबगीदमदे कौखचरी खुरुमजरी अयाकी सैरेंगी ममिंग लेत्रबरा पाखुमबीनबा पाखुमगी असानी अईगी वहंग चामगी पेनगद्रा पाखुम अमना सुकना ममलबा अहिंग तांगलौ थेंगलकान फावरखी मैंगाल अमा मैरानबिगी मतौगुम कुबीरगे खल्लबोय ताकपिकी ऐंगोंदा वहंगी हिंगबनते नंगी पुंसी नंगिनी हाइने येंगबदा कनासु लेत्रबा पलेफम खंगद्रबा नंगी तोल मपोकनी नथंत लाप पुंसीनी नथंत अदुमक चचको हौनदे ताइबंग पानबगी चटनबी नते कु अमतदा मियोय अनि हिप्पा हौनदे नंगी वाखलगी ओइबा नुंगाइबा ताइबंगदा नथन्नता नाइतोम नुंगाइना हिंजरो पाखुमगिदमक हंगखिबा वाहंग कयागा लोइनना पाखुम फंगदबसु यावरकनी मतमदुदा निंगसिंगु वाहंगी हिंगबा नते नंगी पुंसी वाहंगी हिंगबा नते नंगी पुंसी मैम अमुकन थागचरी थागचरी मथंगदा कौशिनजरी सोइबम
अनुपमा देवी अदुगा मथंगदा सेम साधना लेनबगिदमुक्ता कौखचरी मेलोडी कोंजेंगबम अईगी सैरेंगी ममिंग तगी मणिपुर कौरम्बदाई सना लेबाग मणिपुर ngasiदी ओइरे मणिपुर कोरीगी मणिपुर ममिंग तगी मणिपुर मालहंदुना हिंगलबा असेंगबना लोटख्रबा लमहुइना नोंसागी सउन सेट निंगथौसाना पानलबा लमहुइ लौसिंग तौबदा पंगथख्रे उमंगी थवाई पानबा तुंखुन ताना यतादुना मंग अमदा मंगदाख्रे ओइरे लमदम से मंगलई पाक फत्ते खंगना खंगसिनद्रे सोइरे खंगना खंगना थौपांग नख्रे खनख्रे वाखल सेंदोक लगा लोइरे ngakpi haiba makhoi soidana ngakpi gani माइकई खुदिंग सेंदोनरकले अइना सोइखिबनी अइना लानखिबनी सोइदबा मसिंग याम नमद्रे अनंबना सोइरमले ओइरे लमदम से सोइना पुम जिन्ना थौबा लमदमनी थबक तौबा तौदबा nganglabadi mayare achum chumda thidana malhallaga maroire oire lamdam se manhan pung irei pak mai sa mai wairak-lasu awa kongai mayok narasu kumhai pamba lamdamni kumhai wat pahongnade oire lamdam se kumhai pung matagi punsi nungainaba atopagi punsi kayabu thong oina lanakhre makhoigi panthung yaukhrakan mirai khre thong dubu कोलिंग काने लेहौरे कयाद फजख्रब लमदमनो इरम लमदम कंगलेपा ओइरे ममिंग तगी मणिपुर म्याम पुमना मपै कोकनुना खुरुमजरी मथंगदा अखोइगी मेलोडी कोंजेंगबम लापिरगदी खितंग खोलै थुबिनबगिदमक्ता निक्सिंगजरी मथंगदा अखोइगी सैलिया मयंग लंबम अखोइगी कनोदा स्टेज दा कौखसरी मेलोडी कोंजेंगमुगी मथंगदा सेरेंग पाबिनबगिदमक्ता मथंगदा सेम सादुना लेबियो लोंगजम माइकेल सिंह पुनमपो अहान बरै कोकनो खुलुमजरी पाथोक सगदरिबा आइगी सरेंग असिगी ममिंग सिंगेल लेरांग लानथोकसरी सिंगेल लेरांग उनिंगथिबी नुजा नापद चिन्ना लेरांग नंगबु लेनुंगसी मी हौ चावबा ताइबंग सिदा लेरांग लेपुंग फादना लोइखिनिबु पाखत्रा मपु मागी खुयादा सुकतनदा लेमाइदा तारबनि हाइदुना नुजा कनागी नापद सुचिन्नदा लेखोक्तगी सुथदतुना अरेंबदबु केलहनबीररे नुसीदको नुंदम थिबी सिंगेलवो लेरांग लेसक हेनबबु मिहौ चावबा ताइबंगनी नंगी लेसक उबदा अदुमक फावगनी अउबा कनागी थमोइदसु कलकपा हाइबा ताइबंगी लिचत्तो मदुतना मंगहनबिरमले लेरांग नंगबुसु लेमाइ थक्ता लंगथबिरदुना कनागी नापदबु चिलहंदा लेमन थीरबी लेरांग निनिंगदुना मपुगी थौगल मतोलोमना फंगलनी चौथोकचरमबी लेमाइदा खोंगनेट नदुना खांगु थक्ता मंगलेदो लेरांग माना करी लंजखिदुना मपु नंगा नकायो ngamdabano लेसक लेपाल मानदबगी नोंदम थीरबी माबु इंथोकपरा नोंजु नुसा खाकनरा मपु थौगल फंगलनि खन्ना साचखिबी लेरांगनिको मिनुंगसी लेत्रब मिओइबा नखुदना फंगना हेकलगा लेरांगदो करीगी मंगहनबिरी सिंगेल मागी मरालदो अमुक्तदी हाइबिरमु थागचरी मथंगदा कोई कौखसरी सेलेजा मयंग लंबम हाइवर मालिक अमता लेंगपिरो तम खोले थुसी मथंगदा सेम सादुना कोई स्टेज दा काकतुना लेबियो लोंगजम माइकेल सिंह माइक्रोफोन से आइना ngang ko wang bani ne ba kitang noi channa अहान मक्तदा पुनमकपो कोकनो खुरुमजरी पाथोक सगदरिबा आइगी सरेंगी ममिंग तांगोइरक्ता
ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯗꯝ ꯇꯥꯛꯂꯦ ꯇꯨꯝꯂꯦ ꯃꯨꯠꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯔꯥꯖꯕꯥꯔꯤ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯁꯛꯇꯝ ꯅꯤꯡꯈꯥ ꯇꯝꯂꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯆꯍꯤ 4 ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯨꯊꯠꯄꯤꯔꯤ ꯃꯔꯨ ꯐꯨꯛꯅ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯏꯪ 1994ꯗ ꯅꯝꯖꯥꯅꯅ ꯇꯤꯜꯍꯟꯈꯤꯕ ꯚꯥꯔꯠꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯉꯁꯤ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯏꯪ 2015 ꯅꯝꯊꯦꯛꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯥꯈꯤ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯂꯦꯡꯕ ꯂꯩ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯂꯦꯡꯕ ꯂꯩ ꯇꯦꯗ ꯏꯒꯤ ꯏꯈꯧ ꯏꯒꯤ ꯈꯨꯖꯣꯞ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯟꯒꯕ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯖꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯅꯋꯥꯔ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯡꯅꯕꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯅꯤ ꯎꯠꯀꯤ ꯃꯄꯩ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯅꯤ ꯅꯋꯥ ꯄꯤꯛꯇ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯄꯤꯈꯜ ꯆꯣꯔꯣꯜ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯅꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯅꯋꯥꯒꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯧꯁꯤꯟ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯖꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯡꯂꯤꯗ ꯏꯈꯨꯠꯁꯦ ꯇꯧꯉꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯛꯆꯕ ꯅꯠꯇ ꯆꯦꯕꯥꯡꯕꯨ ꯃꯣꯠꯁꯤꯟꯍꯟ ꯃꯇꯤꯡ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯤꯛꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯣꯡꯕꯇꯗꯤ ꯈꯣꯡꯎꯕ ꯅꯤꯡꯃꯟꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯃꯄꯨ ꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯣꯏꯕꯣ ꯅꯃꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯉꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯨꯡꯅ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯨꯠꯂꯦꯗꯣ ꯃꯄꯥꯔꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯐꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯨꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯃꯄꯩꯔꯛꯇ ꯎꯠꯀꯤ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯣꯝ ꯈꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯡꯖꯝ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯖꯗ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯦꯁꯣꯔ ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯈꯨꯜꯂꯤꯡꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯃꯄꯨ ꯁꯥꯔꯕ ꯀꯤꯔꯦ ꯍꯤꯡꯕꯒ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯁꯛꯂꯦ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅ ꯑꯄꯪꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯏꯖꯗꯕ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯕꯤꯔꯦ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯂꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯕ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯊꯤ ꯇꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯝꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯔꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯦꯁꯣꯔ ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯏꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁ꯭ꯇꯦꯖꯗ ꯀꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯇꯦꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯣꯜꯂꯕꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯕꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯈꯪꯅ ꯀꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯈꯣ ꯆꯪꯂꯕꯗꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯣ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯝꯈꯩ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯪꯈꯣ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯍꯤꯔꯥ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇ ꯀꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗꯣ ꯃꯇꯣꯟ ꯂꯣꯡꯅꯕ ꯀꯥꯈꯣ ꯎꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤꯌꯦ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯋꯣ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯀꯥꯟ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯅꯨꯋꯣ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏ ꯆꯪꯅꯦꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯐꯥꯎ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩꯗ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯍꯟꯒꯅꯨꯋꯣ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯇꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯝꯕꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝꯕꯨ ꯀꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯨꯇꯨꯝ ꯑꯣꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯄꯨꯔ ꯈꯣꯠꯄꯤꯅꯤ
mayam nolong na kramjeri aya kisiri mayam taning moiko taning dena pajarake aigi serengi mabing pairi leisinna noglik olak tuna hinghan bige khal labuk lamhangda tabagum are pamabong leitaba mapan naidaba ishornai leisinna noglik olak tuna hinghan bige khal labuk lamhangda tabagum are pamabong leitaba mapan naidaba ishorni saktam lauduna yoi babu kanbige yokpige khal miyoi bigi marakta lengtha pirei saiwon birei khangam draba atuppa mapuna miyoi bigi thawaina potha pham khangdraba kangum pairi loi naidraba lambida miyoi begi thawaina pothapham khangdraba kangum pairi loi naidraba lambida asumba panthungbu yaujaba ngamnaba pairi chahi lising phandoktuna ngamjaba makai masasing yaurge haiba pandamga doinana khangamdraba swargagi awangbabu yaunaba hena wangna thoina hena wangna karamba lambidano kadomdano thawaina asum kayam thap maphamdano yauban ngamlakki gadra pai dunata leira ibasi punsina yauban ngamlakki gadra pai dunata leira ibasi punsina kayam kuina hanna poktuna loirani karamba poktuna panthungdu yauraktuna pothapham phangani punsigi maramda hangliba wahang phangde paukhum amuk amambasu lehan dunata mit uraktreko lambi lamsangda marakta pothasan leibagum punsigi lambi lamsangda marakta pothasan leibagum punsigi loi naidraba lambi dasu ngaihaki loi naidraba lambi dasu ngaihaki pothasan gumba mayam leiri mapok leisinna kupsillabada atya udabagum sengna ka kangna kupsillaba udabagum punsigi ising kangna kupsillaba udabagum pukrigi ising minna uribadu magna oil boy asing ba leng daba potha sangbu oil boy khalui asing ba yo oilamdre popatai amu hanna hodna batai yongna ba leng draba sana sangai maya lang dagi lan thoktuna asing ba leng draba mapugi poktuna hana yaudriba phauba thawaina leigani paiduna asum
ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯩꯗꯣꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤ. This world is not my home. I am just passing through. But how many times more we are to pass through to reach the ultimate goal. Thank you. Matang kaukasari oza mutum opendra matang sem saduna apai stage da kakat pirang na bagi da kaukasari Laisram Pratima Devi. Eza chanu. ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯨꯔ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ. ꯁꯥꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯔꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯇꯨꯡ ꯌꯦꯠ ꯑꯣꯏ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ. ꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗ ꯂꯃꯨꯛꯅꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯍꯤ ꯌꯣꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯎ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯌꯩꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ. ꯌꯥꯛꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯇꯝꯌꯥ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯃꯥꯡ ꯂꯤꯔꯤ ꯍꯨꯝꯂꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯖꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯅꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯅꯨꯡꯈꯤꯛꯅꯔꯤꯕꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯨꯔ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯇꯟꯊꯥ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ ꯇꯥꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯔꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ. ꯁꯛꯂꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯀꯣꯐꯦꯠ ꯀꯥꯐꯦꯠ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯤꯆꯥꯛ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯇꯥꯝꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯣꯐꯦꯠ ꯀꯥꯐꯦꯠ ꯊꯥꯜꯂꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯅꯤ ꯎꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥꯛꯅꯤ. ꯄꯂꯦꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯦꯅꯤ. ꯀꯂꯛ ꯁꯥꯐꯨꯅꯤ ꯏꯆꯦꯟꯁꯦ ꯏꯔꯥꯛꯅꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤ. Thank you. Matangda kaukasari akoigi Laisram Pratima chanu asigi matangda akoigi arapadagi anikhaktang amtang khangatchage akoigi oza ningthaujam sakhi stage da amtang chengkhat pirangna bidam da ningsingjari. ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ. ꯆꯠꯂꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯉꯝꯂꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ. ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯜꯂꯛꯂꯦ ꯏꯄꯥꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ. ꯏꯊꯟꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ngamlani khanjai wakhalgi khongol liba hena naksilakliba makhai asum lam thoki panthungdi maya mari chikagum chingnara e thamoida wakhalgi khongol liba ngammaroidra leptana asum chatpana yaura e mapham ama michik mirau kholta de hanna yengbada taibang kana ude khonjal thokna haidokhi wakhalgi khongol liba ngamdre wakhalgi khongol liba ngamdre adubu wakhalgi manglan se mayek senglatpagum tauri ura e taseng na ngangrana ba koraugi mangalda loina rakpa inglaba liklana chamthupagum tauri choktharaba imit se ura imit mangda mayek senglaba wakhalgi saktam harauzai ithanda wakhalgi khongol liba ngamlani wakhalgi khongol liba ngamlani punamakpu thagachari thagachari mathangda koigi oza ningthaujam sakhi magi yam phajaraba saireng amtang taminasi mayamsu loining ngaubni mai sairengje mathangda sem sadura laibina bidan ningsingjari Laisram oza samo stage da kakhat pirangna bidongta punamakpu ikoknona khurumjari aigi sairengi maming iraipa kidamak aigi sairengsi pabung sanayai magi mapok kumonga mari lainana lanthok saba sairengi
Maikai mari sungdai nipal khaga wanga sang balam nong pok nong chup ten balam khaina yangkok marum thongni salai taret chakta jabalam sairoi tetu khong balam kwak na lanbau sien balam kanglai sana mayol pung laina da thabadi pungna pham lamdamda chakta rare laisak laisu henthoi Pizigi manini tang laba iram damgi maitai imagi siom nung dagi poglakhi athauba mapari mamom kaya thangal pauna bir tiken najit leiteng oiri irai pak iram damgi kaya da paksariba kaya da ning thijariba ingin thagi kunmarini kunmangani panba sagol sen numitni kaudring na sisu Losili asumbabu aran bawayelna mensilina tana sana sorok yang bi thakta kalak mi yeng na yoling thangali khut ani butung dapul phaida pung da singduna purak pangal bani shamugum na lausing leina thauna pharaba mapari athauba thauna pharaba mapari athauba kumal matam na yoramdai pung phamda Launambagi Tauri Kongoi Nangaksamda, my Tombu Amuba Pina Kup, Hupkibani, Tam Tiba Kutsa Singduna, Tam Tiba Kutsa Singduna. Kamnung Sawa Asilam, Salam Daimiku Pungjana Yorak Labada, Sadan Bagilang the Turaba Sajigum, Upai Laitana Nung Hiknara Mai Tonga, Milu Tarang Liza Ihorak Babu. Mumonara minok na palting kiba, mumonara minok na panting kiba. Kanay masunglang gino pa kong jalamba. Kanay masunglang gino pa kong jalamba. Pong na pamlamdam ima nung sija bagi akang kan balingjen kaba. Ngaksam da hublak kiba tauri konggoibo. Lay pareng ni kando na nok na tawaibu sinaki pamuda imagi damak. Thawai businaki pamuda imagi dam tungi mirol kaya damunai dana thauna hapiramba athauba nungsa satkrabasu thadok tuna irei pak iram dambu ngasi sunillari puari gilai mai thakta ngasi sunillari puari gilai mai thakta loi lam lakil minai lai nai thangi punsibu Sangban naraba imagi hang laba matambakta maning tam na koi pai maning tam na koi pai sing na balaita na thawai na pon thapi kiba ngasidi aikoi ining tam na hingba ngamli ngasidi aikoi ining tam na hingba ngamli khangau dana humlak patam thiba saphulakta lingjen mana daba kalak yeng thinari amaga set tu na saga dabagi amaga set tu na saga dabagi munna duna lakna riba kaya se ing siglaba ima leipak oira sanu athauba nasa singa thauna hapiramiu athauba nasa singa thauna hapiramu pumnamapu amuka hana ikokno na khurumjari Matangda Kauksinjari Oza Samo Laisram Matangda Kuigi stage the Kakat Piramda Kaukachari Sana Hanbi Singare अहंबा मक्तदा मयाम पुनमकपो इकोनोंगना इकाई खुमनबो सरी अगी सयेंगी ममिंग कनादा वकलुनी ngakpi senbi na balai traba wakat pamsu khangdraba mapu pandabaga manaraba lamdam ni ekhone leiriba lamdam sida pogluba lamdam sida tarwa kaya dalabak thikraba malemgi mikiti pangdaba masai oijabata thiba maribak siba khangdaba kaya na punduna laingagliba iramdam damiram na landabada yung kaya mai thaba lanthung kaya laukhiba mi kaya hatkiba thimbidaba kana leitraba ithaundi khana chongthokkiba ikhalapana haron thona phaba mai masing tamgadaba masagi laibak lepsagadaba nudunu sathi daba olengi saina khangkhiba saruna phaijuk oiba
ꯆꯦꯝꯄꯥꯡ ꯆꯔꯥ ꯇꯝꯕ ꯈꯣꯡꯗ ꯌꯨꯂꯤꯡ ꯄꯨꯟꯕ ꯈꯨꯟꯌꯥꯛ ꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯕꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯃꯤꯔꯝꯗꯒꯤ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯄꯩꯔꯔꯤꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯝ ꯆꯥꯅꯕ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯎꯟꯁꯤꯟꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯥꯕꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯂꯤꯆꯩꯅ ꯐꯨꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯁꯨꯔꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯆꯩꯔꯤ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎꯒꯨꯝ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯎ ꯂꯩꯉꯥꯛꯄ ꯁꯦꯡꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯨꯒꯅꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯐꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯋꯥꯀꯜꯂꯨꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯝꯕꯤ ꯆꯤꯡꯉꯥꯔꯦꯟ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯑꯦꯟ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯅꯨ ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯆꯅꯨ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯂꯩꯃ ꯈꯨꯃꯟ ꯆꯅꯨ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯦꯟ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯔꯠ ꯁꯂꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯁ꯭ꯇꯦꯖꯇ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯂꯩꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯁꯤꯡꯖꯃꯩ ꯋꯥꯏꯈꯣꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏ WAC ꯀ꯭ꯂꯕꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯁꯩꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯍꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯦꯟꯗꯧ ꯑꯅꯤꯕꯨꯁꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯥꯄꯪꯕꯤ ꯎꯔꯤꯠ ꯅꯥꯄꯪꯕꯤ ꯎꯔꯤꯠꯅꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗ ꯀꯧꯅ ꯀꯧꯅ ꯈꯨꯝꯁꯤꯟꯅꯗ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅꯤ ꯊꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯅꯥꯄꯪꯕꯤ ꯎꯔꯤꯠꯅꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯂꯛꯑꯣꯏ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯤꯇꯥꯔꯣꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯂꯛꯑꯣꯏ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯤꯇꯥꯔꯣꯏ ꯃꯅꯣꯔꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯅꯣꯔꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯇꯨꯀꯠꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈꯤ एलिजाबेथ मिशी तुचुंगनिंगाई ओइखी बेबीसना की मिहात तमथिनिंगाई ओइखी अचौ असांग मरेंग थोली इनाक खुनबना फंबाल फमी लायरबना मिमांग फमी लोटसिलगे इथानुंगदा इमोम से मथंगना कंगलेचनु कनानो खुरुमजरी थगचरी मथंगदा कौकचरी ओजा निंगथौजम शरद चंद्र लेबिरगदी ओजा अदुदी मथंगदा कौकचरी लाइश्रम ओजा ब्रोजेन लाइश्रम ओजा ब्रोजेन की मथंगदा सेम सादुना लेबियो अगोइगी ओजा बीरेंद्रजीत नावरेम
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯤꯡꯂꯣꯜ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯐꯨꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯅꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯅꯤ ꯀꯨꯞꯂꯛꯁꯅꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯇꯅꯤ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯦ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯂꯧꯅꯝ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯇꯟꯊꯥ ꯅꯥꯏꯅ ꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯂꯤꯂꯤ ꯁꯥꯠꯂꯤꯌꯦ ꯁꯖꯤ ꯁꯉꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯅꯣꯡꯏꯟ ꯆꯦꯂꯥ ꯆꯛꯇꯥꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯁꯅꯨ ꯂꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯁꯅꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅ 이마 능기 넘케이세 이마 능기 넘케이세 옌코 이마 아묵다 차골 사양다 팜 떠랑 강제이 빠이 이마기 넘케이 납버세 이마기 넘케이 납버세 보는마 부탁의 자리 मथंग कौकचरी MK सरोज MK सरोज की मथंग सेम साधुना लेबिनबगीदमक्ता निंगसिंगजरी थौदाम सामजाय हौजिक कौकचरी MK सरोज अदुगा सिगी मथंगदा अखोइगी स्टेज दा काखतुना ngai नबगीदमक्ता कौकचरी थौदाम सामजाय पुनम पुई kai khom number cheri lanthok cheri gi sereng aisu sai chapam thoi aina MG Avenue da Gandhi ji gi mitam manak ta sale bapu ji achumba tola taraba singi thauna fana le piramba ngasina tuminne yengduna leibadi yaningde haiduna lawsalli anak badalairamba city police ki sipai singna swaida लाउ खोंगनो हाइदुना चै पाइदुना तांथोरे अइने खल्ली चुमी मितमदा वा हाइबदी यादबनी अदुना ngasi फौबा इरेजा कया अखोइगे लुचिंगबसिंगदा अफबा अचुंबा तौबियु लाउरुबगी चै चारिबनी अदुना अइसु चै चफम थोई अइसु चै चफम थोई पुनम पुखलुमजे कौखचरी मथंगदा थौदाम सामजाय अदुगा मसिगी मथंगदा स्टेजदा काबिरंगनबगीदमक्ता कौकचरी निथौ खोंजम नवीन चंद्र अइगे सैरेंगी ममिंग चिन्फा पुबा तंबा खनगतलबा मखोय हुंफु लाइरिक ताकपिरी ओजादुना हंजिन चिन्फा पुहले चेक चादे चाक चाय गारी चादे नारी चाय चेक चादे चाक चाय गारी चादे नारी चाय अमन हाय यांखै मापल न खुमी उपाल वापाल ना ऑक्सीजन पी अमन हाय यांखै मापल न खुमी उपाल वापाल ना ऑक्सीजन पी हाइब मानै मखोय हुंफु हाइतबसु मानै लौबुक इंखोल न चाननब पी मसीगी परेंग सिने कौगल्लिब लौबुक इंखोल न चाननब पी मसीगी परेंग सिने कौगल्लिबा अदुदगिदि युमदा होनरकदब पारा पीखी ईदुना ओजाना युमदा होनरकदब पारा पीखी ईदुना ओजाना लौमीना निंगथौ थाई लौमीना निंगथौ थाई पुनम खुरमजरे मथंगदा कौकचरी अखोइगी निंथौ खोंजम नवीन चंद्र अदुगा मसिगी मथंगदा सेम साधुना लेबिनबगीदमक्ता कौकचरी अमुचो वाइखोम प्रेसिडेंट मालेमगी अपुन ओ कोरिरोल अमुचो वाइखोम सारबो कौकचरी ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯍꯣꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ
ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯖꯅꯔꯛꯇꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯔꯥꯟ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯤꯛꯄꯗ ꯈꯦꯕꯁꯤꯡꯗ ꯐꯩꯗꯥꯄꯨꯡꯗ ꯀꯩꯀꯨ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯐꯨꯔꯥ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯂꯦꯡ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯃꯟꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯨꯠ ꯊꯣꯛꯅꯔꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯁꯣꯛꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯜ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯔꯤ ꯇꯠꯂꯕ ꯆꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯒꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯔꯝ ꯊꯛꯂꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯒꯅꯨ ꯍꯤꯡꯂꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯀꯣꯏꯉꯥꯎꯅꯔꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯨꯝꯂꯝꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯣꯡꯍꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯤ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯍꯣꯡꯕꯅꯤ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯐꯥꯄꯨꯔꯦ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯈꯣꯔꯤꯔꯣꯜꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯂꯨꯞꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯏꯈꯣꯝ ꯑꯃꯨꯆꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯅꯤꯟꯗ꯭ꯔ ꯀꯣꯟꯁꯝ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯗꯦꯕꯥꯟ ꯑꯊꯣꯛꯄꯝ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯁꯩꯗꯤꯟ ꯃꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯠꯂꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯅꯤ ꯁꯣꯛꯍꯩꯗꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯅꯤ ꯁꯣꯛꯍꯩꯗꯦ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯍꯩꯗꯦ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯃꯃꯤ ꯅꯥꯜꯍꯩꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁahum ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ sahum ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯜꯁꯤꯡꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯕꯅꯤ ꯎꯄꯥꯜꯁꯤꯡꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯂꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤ ꯂꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯉꯥꯎꯖꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯖꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕꯤ ꯑꯅꯩꯕꯅ ꯃꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯅꯩꯕꯅ ꯃꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯅꯩꯕꯅ ꯃꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯂꯪꯕꯒꯤ sahumꯅ ꯌꯩꯔꯛꯄ ꯃꯥꯂꯪꯕꯒꯤ sahumꯅ ꯌꯩꯔꯛꯄ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯔꯩꯔꯤ ꯂꯩꯅꯝꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯌꯧꯔꯕꯤ ꯂꯩꯅꯝꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯌꯧꯕꯤ ꯊꯥꯎꯕꯨꯝ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯊꯥꯎꯕꯨꯝ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯛꯅꯕ ꯂꯩ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯛꯅꯍꯟꯕ ꯂꯩ ꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ ꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ ꯐꯖꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯐꯖꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯅꯨꯡ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯥ ꯈꯨꯅꯨꯡ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯥ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯦꯟꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯦꯟꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯄꯨꯡꯂꯣꯟ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄꯤ ꯄꯨꯡꯂꯣꯟ ꯅꯥꯏꯅ ꯎꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯗꯤ ꯀꯂꯛꯅꯐꯝꯅꯤ ꯀꯂꯛꯅꯐꯝꯅꯤ ꯀꯂꯛꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯄꯥꯟ ナꯏꯗꯕ ꯂꯝꯗꯝꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟ ナꯏꯗꯕ ꯂꯝꯗꯝꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯂꯧꯇꯥꯛꯅ ꯁꯛꯐꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯂꯧꯇꯥꯛꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯁꯪꯕ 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 ꯂꯩꯅꯥꯁꯤꯡꯅ ꯐꯤꯒꯦ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯂꯩꯅꯥꯁꯤꯡꯅ ꯐꯤꯒꯦ ꯑꯣꯏꯕꯤ
लाइगी लाइफम द साचबी लई लाइगी लाइफम द ओइना जबी लई लाइगी सिंगल ओइबी लई मालेम द लई ओइना सालो मालेम द लई ओइना सालो पुनम खुरुमजरी ngasi numida wairam apunba khorirol gi malem gi loop ki haitare koi gi oza amuchau gi sereng ta bada imphal turen gi sing ju lep khraboina khali ngasi ge sugumba lampa sida silamba nuksi su lep khrabuna khali ai kaukachari oza manindra konsham editor sanathong ai khoi bu takpi tambi ba yambong ne aduga mathang da sem saduna lebina wi dong ta ningsing jari deven athokpam kasi ngamal naidana lawjaba saireng saidin nabagi koigi mayai tangbal lawbiriba oza birendra jittale kai khumna uchage mangda lemchin biriba koi puno molong opang chaliche puno moksu kai khumna uchage ai se som naharul sing yam thawai yauna cha singumba ngakta chuna yame makoina saireng ga tawbusida som sakhang makhang na jaba oina haidana ai su saireng amtang hujik phawba sum leitharak pasida pathok chagen tawni ai gi saireng gi maming se bandra gi lai ada bandra si koi mang de lingsin biriba mayam koi gi sahi longa thau naw mu oiba sing di bandra ai si khangni aduga angang sing di ai khang da bo mandre koi hujik usop saba in tawrisi kuidri usop haibasi gi wahai si thusijin narak pase ahan bada di bandra ngaktani koi usop saba se chako boi or so bandra lai da katpagi din gi kari gi oita ga so bandra haidana ai gi saireng gi maming se bandra gi lai haidana ai thonjai ai lanthok sage lai lingsilli sangoi sumang mando kachin nei opar dhama dhama haira athum ahau mathel lukoi lei su kat nei paisa su kat nei maira su kat nei abat tawate pung isai mingkhai rol yaw nei thamoi pirang kaya su katnariba kapnariba khurumnariba lei khidraba laiwoi khraba sing adugi ming dani saga dawriba bandra su mapai lemduna manghan ga dawriba su blood sugar level wangna ga dawriba su haksang lungkhat blood pressure hengat naga dawriba su punamak laidani laiwoi khraba singdugi damak orphan home all age home singdadi Hawaii masum leknari laibakna mirai bireba sing aduna lai nangdi hendok trabo malebo bandra gi sangoi sumang mamdok tagi matam khuding thadok laga lal lamale thajanaduna haina bado lai di mapam sinna leibani punama pukhuram jari halamana thongba mamun phana thonga ba henjang hawbagum thanil gi numidang da tholakpa thanil na phajaba adubu thengak pada pharakpa thabal na lupa mahi chelaba dugum laba malem gu hena phajan bagum thenga ge hena phajaklai masanga kokhochari oja deben athokpam nomaktada mayai tangul lengsin birbo ozabu ikai khunnabu chari kurumjari loinana ngasigi thorum sida lembiragliba
오자싱 콰이 뿜나 먹고서 이가이 굽나 먹자리 그럼자리 아이기 사이랭이 마밍 야우리바라 아이코이기 순닝 담바 까람바 사이로노 삭가다바 ngasi기 닝 담바 누미치다 까람바 사이로노 삭가다바 ngasi기 닝 담바 누미치다 항약레 땄다나 타모이시나 야오리바라 아이코이기 순닝 담바 야오리바라 아이코이기 순닝 담바 ngarangne namthabibagi sainakon ngasina minambagi longnam saisak ngarangna namthabibagi sainakon ngasina minambagi longnam saisak karamba saihengno pendraba thamoidagi momon nokna sakkadaba ningtamle lauriba irei paksida ningtamle lauriba irei paksida yauribara aikoigisu ningtamba kari saino sakkadaba imang kari saino sakkadaba ima mayoairaba nasasingi sinbandagi maigi isairang thanggi isairang lairangi isairang pirangi isairang takpiro nasasingda nungsirabi yauribara aikoigisu ningtamba punogo khoramjari अथंग कोई कनागुंबा सेरिंग टीवी का डबल लेकर जो हाइबेरो कपचरी ओजा सलाम निरंजन बो कपचरी लंदम मसिबो कोनबिरिबा लाइंथौ लायंबी अनिबु थागोन जबो लोइनाना प्रोग्राम मसिमक हिमाय सुबिरिबा ओजा प्रेंदजित अमदी तिनबी ब्लाई गुरु इसिनाव ख्वाइ इमफमदा सलाम निरंजना खोरम जबगा लोइनाना सैरें लाबाय अममतंग पानबा लाबाय सैरें अनितंग खुतुन तौजेगे यामना तेंता तौबा लेसेरी आइगे हानबा सैरें मपाल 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 सौरी मपाल हाइखा मपाल यंथौ मपाल चिंथ्राउ मपाल सुम्ब्रै मपाल कुराउ मपाल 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 कायाना हेंथोई निंथिन लेटिंग लेबि कांगै पाकोलोई बि मणिपुर लंदन मसिदा पोकपा फंगजरिबा नहा आइहा महा कायादा लाइबक फरबा नोंपो एनिंग हुलक्तुना गानथोरम इबो कोरौगा लोकताक खंबु थोइबि कौतागी नामी बगा इतिन नरिङै पुंनिंग वाकंग तेखलोइदबा कना लेबगिने ताइबंगदा सकली सिरोइ लिलिना नहाकी इसै तेंथारी सैथारी कैबुल संगाइना नहाकी फजबा मेंहली जुकोना नहाकी माइथों खिकपियु थौजाल खाकप लैतना हापियु थौना सिथब याउदना नहाकपु कन्म ngमजनरबा लमलानबी कनादगी मपोक खुदिंगदा लंदम असिदा पोकजगी लंदम असिदा चाउजगी लंदम असिदा हिंजगी लंदम असिदा तिनजगी आइयानि सुब सैरे पोंना पुलमदम थौना फरबा इपा इपुना ngaklamani nahaki kanglaipa aihaki manipu aikhoigi iramdam yalambani thangsang tana ngamkhai parin thibumoi ko himadagi kabobiri phawba adubune hausikti kadomdano kadaidano sakri humpugi kumhaida phanjau mingthon lumlingai lau ingkhol lepsilingai lamlei magi sana saringai tahuidaba mayam tahaidaba kaya अडर कोला खोदारिङै नातोन चाबिना लेसा तमलक्पा कदोमदुनो नहाकी कंगलैपा कदाइदेनो आइहाकी मणिपु कैदौख्रबा इरमदमसे अदुबुने थागतसरी नकोइबुदि हे अथौबा अथौबिजा सारा नाम त चिंदमना अमंग तिल कांग मरक्ता इरापोत की तुंग इंदुना अनिंग पांदम अमकी तमक तुंग खत इरमदना संसिलिबा मांगतमना हे अथौबा अथौबिजा sang thokpa na khoi gi phire tampham thoklaba na khoi gi hak ka thoklaba puning hak sang na khoi gi mai pak po uyu ko na khoi gi wakholon mai pak po uyu ko na khoi gi pandam masida igi sering ujere puno pu khurun jari ओजा सलाम निरंजन सिटी लोतुन लेबा मनी हेजे लोतुन का साइड की सागै जे काउथन मिंगदंग इरुबन अमुक सुमुक काउथोक्तना यामना ममन यामलबा यामना फजग्रबा सेरेंग से कोइना सुम ताबा फंगजनबगी ओइबजाने अदुगा
ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯈꯛꯇꯪ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯝꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯥꯉꯝꯕꯝ ꯅꯟꯗꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯨꯡꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯋꯥꯡꯃꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯃꯪꯂꯥꯟꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯉꯥꯎꯖꯈꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯂꯩꯇꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯏꯆꯦꯜꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯋꯥꯡꯃꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯅ ꯏꯔꯥꯜꯅꯤ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯊꯨꯡꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯋꯥꯡꯃꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯗ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯩꯔꯥꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯩꯔꯤꯂꯛꯇ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯄꯥꯔꯕ ꯏꯅꯐꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧꯇꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯨꯡꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯋꯥꯡꯃꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯟꯅꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯨꯡꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯋꯥꯡꯃꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯩꯁꯪꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯄꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯤꯂꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯌꯨ ꯆꯦꯂꯝꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯦ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯟꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯧꯕ ꯅꯣꯡ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯔꯕ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯔꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯔꯣꯟꯅꯨꯡꯗ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯁꯦ ꯊꯨꯡꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯋꯥꯡꯃꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯊꯨꯡꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯇꯥꯎꯊꯔꯤꯕ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯃ ꯈꯣꯡꯆꯠꯁꯤꯃ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯪꯂꯥꯅꯕꯨ ꯈꯤꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯗꯌꯥꯏꯕꯨ ꯈꯤꯕ ꯀꯥꯎꯉꯝꯗꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯡꯈꯨꯟ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯅꯥꯎꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯕꯤꯖꯤꯠ ꯇꯦꯂꯦꯡꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯤ
ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯣꯡꯅꯖꯔꯤ ꯀꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯣꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯇꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯜꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯁꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯕꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯩ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯦꯁꯤꯚ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯊꯥꯛ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯍꯩꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯃꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯄꯨꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯃꯨꯇꯨꯝ ꯄꯥꯄꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯕꯤꯅꯕ ꯅꯨꯡ ꯌꯧꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯋꯥꯍꯩꯇꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯅꯤ ꯁꯣꯏꯕꯝ ꯑꯅꯨꯄꯃꯥ ꯃꯃꯤꯡꯇꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯄꯨꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯐꯖꯩ ꯃꯦꯂꯣꯗꯤ ꯀꯣꯟꯖꯦꯡꯕꯝ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒ ꯂꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯅꯕ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡꯅꯤ ꯊꯣꯠꯅ ꯅꯧꯅ ꯐꯖꯩ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯏꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡꯅꯤ ꯁꯥꯂꯦꯖꯥ ꯃꯌꯦꯡ ꯀꯥꯡꯒꯣꯏꯂꯛꯇ ꯑꯔꯤꯕ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁ ꯃꯨꯠꯂꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯗꯂꯥꯟꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯀꯠ ꯄꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯣꯡꯖꯝ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯛꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯆꯤꯡꯊꯕꯕꯨ ꯋꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯏ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯦꯁꯣꯔ ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯦꯡꯊꯥꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯒꯪꯒꯥ ꯗꯦꯕꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯠꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯕꯨ ꯊꯥꯛꯄꯤ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯨꯇꯨꯝ ꯑꯣꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯁꯨꯔ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯩ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯆꯩꯊꯦꯡꯕꯕꯨ ꯁꯨꯔ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯀꯨꯝꯅ ꯎꯖꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯄ꯭ꯔꯇꯤꯃꯥ ꯆꯅꯨ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯈꯧꯔꯥꯡꯗ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝ ꯁꯈꯤ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯖꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯨꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯁꯩꯊꯥ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯥꯇꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯥꯟ ꯉꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯁ꯭ꯌꯥꯃꯣ ꯁ꯭ꯌꯥꯃꯣꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯗ
वाकत इमा लेबाकी मसकना नोंग नोंगी मैदान की मसक ओइना उरकलबदा पेंद्र लाउतना साफू पीरिबा सेरेंग अमनी खुमन चनु थारिक लेमा नापंगई उरे ngasiगी mirol naharolgi wakalga thamoiga samnaba ngamdraba lisat ki masak ta saithariba adugumba sereng amani lasam rozen ima lebaki magun maitai gi singa bagi safuna yerak labasu ima lebaku kanan su khudum chandang ngamloi haina phongdo piriba tunggi asa thamliba adugumba aiba amagi thamoigi paudamni MK Saros aisusu sai chafam thoi Mahatma Gandhi Avenue haina khangnariba mafam masida Thararam Nation Papuji asaba muti ama leibasi masida wakalubada thoidongna kanaba phangdaba adugu ngakpadi dum ngakpa pulisna manaksida kanagumta sanghandana thamba adugumba masak adu utpibani hairiba ngasigi lebaki lusingba singasi papujigi asaba mutiga praman oiba adugumba meta photo ba sering amani N Navin Chandra awon banate ahongbani ireba sungthok seriba singna saina phanglabada ima leba kidamak lambi ama thirakpa adumba anoba asamagi mayon songba pamjaba aiba rengi thagdam sanjoy thagdam samjai sintha puhtamba mihut oriba singna kanadraba mihut waraklabada wakatsaba adugu basayeng amani amusong waikom kuigi naw amusong waikomgi lay oina salo nungda wan awan nungai aphapata punamak lay oikhiba ngaktani banda usapta lengsilliba lai ma bhakta singna nung yauna khangbiridra lai gi namada kanaraga lokba sasiliba miuiba sina tungda kari oir kadage haibatu thin badugumba sereng amani Ajat Devan athopangi yaw kai ning tamba numit ima hanjin leplarabada aikhoi gi khongda yoling basimadi kaugdi aikhoi kari tawphun thokpagi haiba wahang buba adugumba sereng amani Salam Niranjan mapan hai legi mapan leiteng duna mapal purmangna leiteng duna leiriba ima lebaki phajabu mangkhigadra khanjabada potha pham khangdraba adugumba ai amagi thamoigi mapau buba serengni ani suba pongnafam lamdam hairiba sereng haukraba puwarida ganna yengduraga layoi khraba ipai ima lebaki damakta thengakhiba lan satkhriba thawai ngasigi oiriba lusingba singi lamsat ani sida sangdamnaduna utpa serengni pangambam Ojan Kumar gi thungnadrabasu nang ai isel haiba sarwan ani na khaidok khra pi khrabada nungsiba ningjaba kayabu embani matamduda nahak tagi fijet maithong tingjaraga thajaga chiron jaba nungsi ningon puba sereng ni thamoi kaina hingliba kabi amagi thamoi gi yawa puba sereng maki thaja magi maphamda thaja mahakna kaina khrabi dugi paudam bangamba oirasunu haiduna thaja ba sereng amani matang sida pu amaka hena kok nonjari koye ngasi sumba ani suba thoram parengda sereng sedinabagi
थौरम असी ओजा सैदिन पुरेन की अयाब लौजरगा कोई मतंग असिदा नबैदमक मियामदगी अयाब लौजरी अदुगा आरोइबोइना कोई चनबी तगी लूप सिंगी हाइदी खोरिरोल की लूप चनबी ओइना लाक आरोइबो फोटो सेशन अमखक्तंग नंबिनबैदमक्ता अखोइगी ngasiगी ताबिरिबा सैरेंग सैदिनबा यौबिरिबा खुदिमंगना स्टेज अमुक्तंग लेंखटपिरंगनबैदमक्ता काउखचरी Ready, 1, 2, 1, 2. Thank you. Thank you. Yai khare. Madang ke lagi ko sa.